If you're free, no one could have witnessed what you did to me. Cause you would know me today, and you have got to see, to believe. From the fading light of fire, kärlek här inne just nu. Conchita berättade i veckan att hon tränar för att kämpa för en